Nyang ngon droeneuh, ayah, ikheun lé aneuk lôn. Nyan kan ngon jih ka hana nuri. Ya. Nyan lôn cukup that brat jih don lôn kana aneuk lam lé. Ya. Nak jok aneuk ni pat, ya, budé kai teumé pat. Jadi mantong deh. Mantong, alhamdulillah. Syedara lôn, dahsyatnya banjir bandang Bireuen yang terjadi pada Rabu dan Kamis pada tanggal 26 hingga 27 November 2025 menyebabkan 11 jembatan putus total, ratusan rumah rusak, empat desa tertimbun lumpur. Mandi, 60 tahun, salah seorang warga Kula Kuta Kuta Blang dan mantan Kepala UPTD Puskesmas Cot Iju Peusangan terjebak dalam derasnya banjir bandang satu hari satu malam saat akan menjemput anaknya di pesantren Gampong Raya Tambo, Peusangan. Ia berjalan dan bertahan dalam derasnya arus dari pukul 8 waktu Indonesia bagian Barat dari Rabu 26 November 2025 hingga pukul 7 waktu Indonesia bagian Barat Kamis 27 November 2025, mengalami luka berat di kaki maupun anggota tubuh lainnya yang terkena paku maupun seng dan benda asing lainnya, terpaksa menjalani operasi dan sekarang dalam rawatannya di Rumah Sakit Cempa Hospital Bireuen. Berikut cerita selengkapnya. Jadi sekitar beungoh poh 8. Uroe peue nyoe? Uroe Rabu. Rabu sekitar poh 8 beungoh. Lôn aneuk lôn na bak dayah Al-Furqan Gampông Raya Tambo. Dayah nyan. Jadi watèe nyan bak Teungku Kuta Blang, ié nyan luar biasa kencang. Tapi golom ié laén. Golom ié laén. Nyan lôn, kalau ka han leupah honda. Lôn rumoh. Lôn rumoh. Lôn acok bu untuk ipajoh bu aneuk lôn ngon trabeng keujoe. Di desa peue gampông na cok bu? Desa Kulu Kuta. Kulu Kuta. Kulu Kuta. Kulu Kuta. Na cok bu. Kalau cok bu kan biasa lah intat bu beungoh aneuk lôn keu cok uroe ka. Cok uroe. Ha, lheueh nyan, karena dari lonjak Bunawa tu, kalau han leupah honda li, karena dua boh honda dari arah Deunga, dari arah Matang, kayu ka kanong. Kanong. Jadi, keu lôn cok lom, mati na honda lôn, lôn keubah até. Honda? Honda mo, lôn pasoe bu lam ranteun nyan. Pakai lôn training lam bajèe nyan, lôn pakai bajèe PWRI nyan. Cuba beutôi-beutôi nyan. Jadi, ka tu bak ulèe tutu nyan, bak ulèe tutu, man trok lôn nyan nyang keudua nyan. Nyan ka ié krueng keu meuseujid ulèe tutu. Di ulèe tutu ranoe. Radeh, ranoe radeh, radeh. Radeh, bak meuseujid. Bak meuseujid. Di ulèe tutu beulah deh. Jadi ka lôn dong nyan. Kemudian lewat mata pemadam. Pulang ke belakang. Lôn numpang lah. Tapi trok Krueng Panjong. Krueng Panjong. Nyan antara bak Lhok Nga sampai bak masjid, Krueng Panjong nyan. Nyan ada teuga ié. Teuga ié. Teuga ié. Ié nyan biasalah ka sekitar 80 senti nyan. Nah. Nyan uroe peue, uroe Rabu? Uroe Rabu. Uroe Rabu. Nyan uroe Rabu sekitaran tang na antara poh 10. Ya. Masalah. Ha, ka lôn treun keu Panjong lah. Ka kumato nan gereja. Malam lôn jak na teumpat, lôn peuteuk, lôn peuteuk, lôn peuteuk, dari simpang Kameng, simpang Kameng, na Pantai Pisang, Pantai Pisang Gede, sampai trok simpang Beuet. Nyan sidroe lôn. Ngon teumpat neujak? Ngon teumpat. Bu likot. Ai pulang nangteun lah. Nangteun, ha. Ka trok lôn bak simpang Beuet. Nyan bak simpang Beuet berarti ureueng Gampông Raya Tambo ka mandum bak pineung nyan, bukan bak gudang pineung nyan. Gudang pineung tahu nyan betul. Ha. Dah pukul 2.04, saboh gudang pineung lôn, gudang pineung na lôn kalon. Ya. Saboh tiba bak Masjid Muhammadiyah. Ya, ya. Jadi, nyan ka lôn bak simpang Beuet nyan, ka lôn jak lam jurông nyan, ikeue puskesmas barô nyoe. Oh, ka jurông. Ikeue puskesmas Pak Kanazar Kepala nyoe. Ya. Nyan hinan ié pok pageue, meunyoe tadong kan, oh, babah lôn. Berarti sekitar simeter, simeter padum, simeter, simeter 70. Simeter 70, simeter 60. Ha. Jadi lôn langu, lôn langu, lôn langu, lôn langu, lôn langu, trok lôn bak min nyan. Min. Mumin bak Bani Dayah nyan. Ah, Bani Dayah. Nyan inan ie santeuk pageue, ha. Teuga lagi kan? Nah. Ha, nyan ka lôn kiléh, lôn duek ateueh beuton nyan. Ie jeuem tamah laju, ha. Ni kan duek ateueh beuton jih nyan. Oh, duek beuton. Hen na meuduek sampoe teungoh jeuem. Teungoh jeuem inan ngieng, ya. Ka ie laju. Oh, dok kan nyoe meunyoe rot jurông jalan saja han leupah. Lôn treun rot nyan, mi nyan. Ya. Mi nyan lam komplek mi nyan. Lam komplek mi nyan ka teungoh ipeugöt. Ah, ya. Nyan inan teukeujilak lôn sam geudang labang tu. Geudang labang tu. Labang seng, ha. Ya. Akhé buet trok lôn bak dayah nyan. Trok lôn bak dayah nyan, nyan bak teumpat peuntas nyan watèe trok lôn, ka ie bak peuntas habéh tinggi nyan. Ha, habéh tinggi. Ka ie nan. Hai. Sedangkan bak pintoe dayah, oh kunci, oh dikunci ka ie. Iya. Jadi aneuk lôn ka ie tinggai. Lôn hôi. Lôn hôi situ yuk. Lôn tujoh bu, lôn kakang, apa baru nang kada pusat, nang. Ya. Nyan bak ikeue puskesmas Pak Nazar nyan, ie luar biasa. Hana jitadong bak jalan nyan. Hana jitadong jalan. Ya. Aku laén nan na talo, oleh pada talo masyarakat nan, talo na yue 10 meter talo. Nyang keunan meujeuet talo umat-umat peuleupah, peuleupah, peuleupah. Akhé buet na leupah kamoe 10 droe na leupah ni. Ho neujak, ho menuju, ah? Nyang menuju Simpang Peuet. Simpang Peuet. Ha. Simpang Peuet Mantang. Ha, daerah Simpang Peuet Peuté Gajah. Ya. Nyang menuju keunan. Oh, dan kan nyan dari ke puskesmas Lubang Gunong. Ha, ya, betul, ya. Puskesmas Sungai Peugöt, ha. Ya. Akhé buet trok bak Simpang Peuet. Simpang Peuet nyan ka habéh jameun ilarang seurubu, ka bubu, ka habéh mandum, teugeunang ie. Ka bubu kusoe ureueng tu. Nyan jak bacut-bacut. Jak bacut-bacut, gulai nan na awak buah ulu. Na peue? Berarti ka nam awak kamoe ngon agam lôn. Jak bacut-bacut, bacut-bacut. Trok teuntang peuté pisang ni ngaju teuntang muka boh gri nyan, ie nan luar biasa teuga. Ha? Keu buku beuseuk, beuseuk, beuseuk tu simpang kameng. Di simpang kameng pih cukup teuga ie. Teuga ie. Ha, lheueh nyan, trok lôn u Banjo. U Banjo trok, trok. Trok u Banjo. Ya. Nah, ina aman aneuk ie na. Mohon wiu nyan ka peunoh ie. Ha, lheueh nyan piôh inan, trok piôh inan. Piôh inan. Ha, lheueh nyan peuseuk, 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 peuseuk. Trok bak meulasah Mesir. Meulasah Mesir tadi. Ha, nyan ka daerah Poh Peuet na. Poh Peuet Teupot. Poh Teupot. Ilôn, ka meuri teunaga lôn sang ka ithée. Ka ithée, kan? Ka ithée lôn ka leumoh. Ka leumoh pulang aki ka top, ka meudarah. Nyan na ngon nyang peuet nyoe nyang woe ulôk jih. Wah, nyan ijak aju. Ijak aju. Ilôn buah kupiôh lé, ha, ili balô. Nyan ie keu meulasah Mesir nyan kan keu that teuga nyan aju ie. That teuga ie. Lôn piôh lah ilôn, lôn piôh keu teungoh jeuem lam na. Keurak teungoh nam na. Na lah teuga. Jadi trok lom awak dua droe, awak muda-muda nyan. Hai ho, hai ho, ulôk kheun. Hai gabong kamoe, jeuet, jeuet. Ka jak lom awak nyan. Jak, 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 meunan trok bak simpang Mesir nyan. Ya. Ka trok bak simpang Mesir nyan, dak binéh kantin, dak binéh imeulai-meulai kayèe. Ya, ya, betul, ya. Meuteureuek lôn, bak meuteureuek, malèe lôn tumbang, ibuplôh bak kantin nyan, kantin hana meukat lé. Ya, kena. Nyang sidroe teuk tinggai di, tinggai di bak jalan. Di bak jalan. Nyan hana keusai lé geudong. Ilôn dong nyan hana tadong kana teumé licin that na. Ya, ya. Akhé buet ilah bak teumpat di saring-saring kupi, ya. Ya, keunan. Ha, keunan. Aneuk lôn tulak, bak TV, bak TV, ya. Ya. Di mana? Aneuk lôn peusan bak aneuk lôn. Hakim nyoe itu tanyong pisah-pisah dua kawa kok ayah ada barang kawa kok ayah. Jadi, hotep, nyan kantin nyan reot. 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 Ka reot nyan kamoe ka keumah di Banjar. Nyan leupah di moto tonton. Kon leupah teuga ipo ie. Meubai ipo ie nyan, reubah ju nyan, Kantin nyan? Kantin nyan, ada kamoe. Hubung jih, ha? Baru hubung jih lôn kan perasaan lôn ka meuninggai. Nyan lôn pok, nyan lôn pok. Tui ateueh rupa jih. Tui, tui nyan, ha? Tui, tui kayèe, tui, tui, tui hubung. Oh, ya, ya, palang-palang meunoe, ha? Ya. Nyan, nyang na lôn deungoe, "Ayah," ikheun lé aneuk lôn. Ya. Nyan kan ngon jih ka hana oli. Ka hana oli ngon, hana oli. Ha, lé lôn lumpok teuh keunong lôn peurasaan lôn kan nyang bubong. Hanya lumpok teuh glah lôn. Bang glah kan? Na bak u, lôn wa bak u. Kusoe keuncang-keuncang, le lôn dah teuga ié. Itulah. Tu leukang lôn. Nyan lôn teumé ju, bukan nyan lat kayèe kan? Lat kayèe nyan lôn tarék, lôn tarék, sampai lôn teujebak di nan bak sawit dua bak tinggai. Ya, bak sawit nan dua bak. Ha, nyan. Na kulkas nyan. Duduek ateueh kulkas nyan. Nyan ateueh kulkas nyan sang, meunyoe sang sekitar 30 minit nyan. Karena ho trép ho putôh, tup lé putôh dan tup. Oh, ban putôh dah, bung, bung, gitu. Moto memang bak pineung nyan. Bak pineung nyan. Na bak pineung kan. Luwa bak pineung nyan. Lepas nyan arus. Aneuk miet, aneuk miet tu? Aneuk miet hana cerita li. Aneuk tu hana kali. Hana doli cerita, hana cerita li aneuk tu. Karena dibunoe baik ayah tiga dibunoe. Ka kira. Li. Lian lôn ka lôn dong bak pineung nyan, berarti bak pineung dong, iya, sipaleut ateueh pusat lôn iya. Ya, dong pineung. Lôn bak pineung. Nyang keunan lôn dong berarti dari poh 8 lôn keu poh 7 beungoh. Poh 8 malam sampai poh 7 beungoh inan. Lôn dong tapi, ya. Ya. Lôn dong na lôn luhôi bantuan, hana meuteurôi. Bantu hana. Jadi ka cerita ikan, ka beungoh. Ka beungoh. Ha, ka suboh ka. Ka suboh nyan. Lalu ié ka yan trét. Ka berarti ié ka paih 'oh teuôt. Ka itu cut-cut. Lalu mato tajai ka mato ka iwoe Banda Aceh. Oh, tangkui nan. Ha, ka keu lôn teubiet ju jalan Banda Aceh. Paih keu simpang Mesir nyan. Keu simpang Mesir nyan. Lôn wék keudeh jalan oleh tu, lôn geudok oleh tu keudeh. Nyang inan ka nyoe lôn ka trok bak masa lôn. Inan, karena leumoh that lôn. Hai li, hai li. Lôn tu lôn éh dah aspal na. Ka lôn éh dah. Ya. Nyan lôn cukup tak berat nyan don lôn karena aneuk lah lé. Ya. Akhé buet lôn tamong bak masjid Kuta Blang oleh tu, ha. Ya. Lôn rah droe inan. Lôn peugah bak ureueng gampông, Mesir kan. Ya. Nyan lôn peugah musibah aneuk lôn ka ié. Jadi teungoh lôn duek-duek nyan, trok keu sidroe nan jih Mufti, awak Munjé kan. Ho Pak Madi. Nak cok aneuk ni pat, ié budé kai teumé pat. Jadi mantong deh. Mantong, alhamdulillah. Ya Allah. Belum ada. Jadi ka geuleueng leupah nan agam lé nan. Ya. Ka jumpa gurèe budé. Ka jumpa tu. Ka jumpa tu. Ha, nyan. Ka ipo keunan balong keunan bak cara nan bak keudè ulôn tu. Ulôn tu nan. Ka arah-arah droe ju. Ha, nyan laki habéh luka tu. Laki mandum nyan. Mandum. Ha, man hana sakét lom. Hana sakét. Keunan tisi. Lagèe nyan cerita. Imè, bukan nyan ka uroe Hamèh. Ka uroe Hamèh. Uroe Hamèh. Ya. Ya, uroe Hamèh. Berarti kan di bak masjid nah inan. Ha, nyan ka uroe Hamèh, ka beungoh Hamèh. Ka beungoh Hamèh. Ha. Nama man, hana posko na, hana pat bantu. Hana bantu. Nyan imè meurumpok ngon ibu pajan? Ibu nyan ka uroe Sabtu. Uroe Sabtu baru Sabtu. Oh, ka na keuneuk putôh mandum. Putôh mandum. Putôh mandum. Idéh hana teupeu lah, teupeu. Ya. Ha, ka keupeue, woe keu bak rumoh keupeue, meunyan meulintèe. Ha. Meunjé. Meunjé. Nyan, nyan. Nyan. Nyan hana memang sakét lom. Hana. Aki ka keu beuna-beuna ju. Ka keu beuna-beuna. Pokoknya ka aki ka na lôn rawat kan. Ha, memang pukon aja bacut-bacut. Na lôn buah, na pukon P3K kan. Ya. Ha, memang putôh mandum, memang ada bagus, memang kan. Ya. Oke, memang hana yuka, gitu, tutup, hana apa. Apa mandum nom. Nyang baru ini hati mana lôn awak ini, bukan yang payah taba kana ka upuk-upuk aki gitu. Ka keluar lah ngon Honda keunoe. Ngon Honda meh. Kira wan, baru ka bubok, ka arah mugrib. Arah mugrib, icok darah. Ha, nyan dipeugah nyoe, Pak, payah operasi droeneuh, poh 9 malam. Aku peugah poh 9 malam operasi. Ipeugléh mandum. Ipeugléh mandum. Bri uneun. Nyang brat, blah uneun, blah uneun. Mak, mak, apa? Na 5 senti tu. 5 senti tu, ha? Nah, bak teupah aki, bak teupah aki, nah, teupeu nyan raya. Labang, keunan labang. Geukeunong-keunong seng. Dia aneuk miet umpat mandum hana jiseupue. Alhamdulillah. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.